Нуучча улуу суруйааччыта Александр Сергеевич Пушкин, Феоктист Софронов тылбааһа, Салтаан Саар кини уола албан ааттаах, күүстээх-уохтаах бухатыыр Гвидон Салтаанабыс кинээс уонна Үтүөкэн куба сарыабына тустарынан остуоруйа. Арай үс кыыс киэһэ хойут таҥас өрө олорбут. Биир кыыс бастаан саҥарар: «Мин сарыысса эбитим буоллар, бар дьону аһата-сиэтэ, малааһын тэрийиэм этэ». Онно балта кыыс хардарар: «Оттон мин сарыыссам буоллар, аан дойду дьонун киэргэтэ, арай таҥас хатыам этэ». Кыра кыыс этэр хапсабар: «Күн саарга сарыыссам буоллар, булгу төрөтүөм этэ мин бухатыыр муҥутуур бэрдин». Кыра кыыс этэрин кытта кыыкыр гына аан тыаһаата, күлүмнэс ол хос иһигэр күн саардара киирэн кэлэр. Түннүк анныгар туран кини түөрэ истибит кэпсэтиини. Кыра кыыс тылын ойуччу кэрэхсээбит олоччу. «Дорообо, кэрэ кыысчаан, эн сарыысса буол» диир саар киирэн, балаҕан ыйын бүтүүтэ төрөт бухатыыр киһитэ. «Чэйиҥ, кини эдьиийдэрэ дьиэҕититтэн тахсыҥ эрэ, балтыгытын уонна миигин батыһан барсын билигин, бииргит таҥас хатыаҕа, бииргит асчыт буолуоҕа». Саар аҕа тахсар күүлэҕэ, барыы кииртэр дыбарыас дьиэҕэ, суһаллык кини тэриммит, сол киэһэ бэргэһэлэммит. Салтаан ытык уруутугар сарыыссалыын олорунар, үтүө-мааны ыалдьыт дьоно сулуон кыыл уҥуоҕа ороҥҥо эдэрдэри сытыарбыттар, иккиэйэхтии хаалларбыттар. Арай хара дьиэ иһигэр асчыт алыс киҥнэнэр, ыстаныакка таҥас хатааччы, ытыыр-соҥуур маккыраччы, күн саар саҥа кэргэнигэр күнүүлүүллэр кинилэр, эдэр сарыысса саар доҕоро эппит тылларын толоро ол түүн тута хат буолбут. Оччоҕо сэрии буола турбут. Салтаан саар сэриигэ барар, сарыыссалыын бырастыылаһар, аллаах атын мииннэригэр арахсаары туран этэр: «Умнубакка таптаа миигин уонна харыстан бэйэҕин». Аҕата кыргыс дьарыктана антах ыраах сырыттаҕына, ыйа-күнэ туолан кэлэн, ыйаах анал көмөтүнэн талбыт курдук бөдөҥ толуу таҥара биэрбит биир уолу. Уордаах хотойдуу сарыысса уолун көрөр харыһыйсар, аҕатын үөрдээри кини атаарар суруктаах киһини. Асчыт таҥас хатааччылыын, аймах хотоҕой дьахтардыын сарыыссаны сайылаары сананаллар эбит бары. Ыыппыт киһитин соруйан ыга тутан ылан баран, атаараллар аллаах аттаан, атыны маннык суруктаан Төрөттө сарыыссаҥ аны төрүт оҕоттон уратыны, баҕаттан, кутуйахтан да атын бары билбэтэх кыылбытын. Илдьити истээт, саараҕа эмискэ уордайбыт уоҕар эҥин араас буолан ылбыт илдьит уолу ыйыы ыһыспыт, бэйэтэ намыраан кэлин биэрбит маннык бирикээһин сокуоннайдык дьүүллүүргэ саар төннөрүн күүттэрэргэ Суруктаах илдьит киһибит суһаллык айаннаан кэлбит, асчыт таҥас хатааччылыын, аймах ходоҕой дьахтардыын илдьит киһини арыгылатан, итирдэн баран халатан, саар суругун уорбуттар, саҥа суруйан укпуттар. Дэлби итирбит ол киһи тиэрпит тиэрэ бирикээһи, саҥата суох түмсэн бары сарыыссаны, ыамалары байҕалга быраҕаргытыгар Байаардарга саар соруйар. Саар сарыысса тустарынан санаан ахтан көрөн баран тэҥнэһиэхтэрэ дуо, байаардар дьэ сарыыссаҕа бараллар, чуумпу утуйар сиригэр тоҕо ааҥнаан киирэллэр уонна саар чаҕаан дьаһалын уоллаах ийэ суос аналын ыйааҕы ааҕан биэрбиттэр. Модьу буочука иһигэр уоллаах ийэни ыга тутан олорпуттар сонно тута буочуканы ыаһаабыттар, байҕалга бырахпыттар. Санаабыттар, Салтаан ыйааҕа саманнык эбит буоллаҕа. Күөх халлааҥҥа сулус кыламнас, күөх муораҕа долгун дьалкыҥнас, халлааҥҥа былыт сыылар, муораҕа буочука сылдьар. Сордоо-муҥнаах огдооболуу сарыысса наар ытыыр-соҥуур, оҕото дьикти баҕайы, улаатан иһэр чаас аайы. Санньылыйан ол күн ааһар, сарыысса эмиэ иэйэр, туойар. Арай оҕото бэйэтэ ааттаһа көрдөһө истэ. Истиий эрэ, күөх долгунум, эн көҥүлгүн, эн дохсуҥҥун, талбыт сиргэр дьалкыйаҕын, тааһы үлтү балкыйаҕын, өҥсүтэҕин кытыллары, үрүйэҕин харааптары, үрэйэҕин харааптары. Хаарыан тыыммытын быһыма, хаалларан кэбис, кытыыга. Оҕо тылын истэн улгум, уордаах-уохтаах добун долгун буочуканы өрө сүгэн, буордаах кытыы диэки үтэн, оргуу илдьэн онно уурбут уонна долгун төннө турбут. Оҕо ийэ сырдык тыына өрөһүллүөх курдук гынна, сиргэ буочука олоортун сэрэйдэ ийэтэ хотун, ол да буоллар ким кэлэн оруой буочука иһиттэн Тойон таҥара күн ырай тоҕо умнар буоллаҕай, оҕо буочука иһигэр ойон турар уонна этэр: «Оо, хайдах тахсар түннүк оҥоһуллуоҕай дөбөҥнүк?» Инньэ диэт аргыый тыылынна, иһит түгэҕэ тэлэс гынна, күлэн-үөрэн эгди туттан ойон таҕыста буочукаттан. Оҕо, ийэ көҥүл көтөр, уһун хонуу тумул көстөр, тула өттө күөх муора, тумулугар дууп мас турар, уола саныыр, киэһэ аһы оҥоһуннахха сатаныыһы. Тосту тардар дууп мутугун тута ийэҕэр туттар оҕун, кириэс солко быатын ылар, кирис гынан оҕор баайар, онтон тайаҕын уһуктаан оноҕос мас оҥостунан, муора чугас кытыытыгар булду-алды көрдүү барар. Муора биэригэр тиийбитэ ынчык курдук иһиллибитэ. Күөх муората будулхай, көөртө доҕоор, алдьархай! Үрүҥ куба холоруктуур, үрдүгэр элиэ дуксуҥнуур, онно куба эргичиҥниир, ууга тула эрилиҥниир. Тыҥырахтарын саратан хааннаах тумсун суптутан суос соҕотохто элиэтэ сурулаан түһэн испитэ. Оноҕос ыйылыы түстэ, ол кыыл моонньун булгу тэптэ, элиэ хаана саккыраата, оҕо ону одуулаата. Көрбүтэ, муора үөһүгэр элиэ кыыл тимирэн эрэр, элиэттэн дьикти атыннык энэлийэр ыараханнык. Онно куба хоноһуйар уонна элиэни тоҥсуйар кыылын тыынын эбии салҕаан кынатынан умса сабаан муора түгэҕэр тимирдэр. Муодарҕатыан иннигэр көрөн турар сарыабыска көтөр киһилии саҥарда: «Күн саар уола буолааччы, күүстээх, уохтаах быыһааччым, санаарҕаама бука диэн, оноҕоһуҥ олох сүтэн аны үс күн бултаабакка, аччыктыаҕыҥ аһаабакка, ол диэн улахан буолбатах, эрэн миигин, Мантан антах эн бу оҥорбут үтүөҕүн эмиэ үтүөнэн төлүөҕүм, өрүһүйбэтиҥ эн кыылы, өлөртөн быыһаатыҥ кыыһы, өлөрбөтүҥ эн элиэни, өлөрдүҥ аптаах киһини. Үйэм тухары өйдүөм-саныам, өрүү батыһа сылдьыам, сарыабыс, эрэн холкутуй, санаарҕаама баран утуй. Куба көтөр көтөн хаалбыт, сарыабыспыт сарыыссабыт ол күн аччык сылдьан баран утуйбуттар киэһээ буолан, түүҥҥү түүлүн битин ыһан, сарыабыс хараҕын аһан уһуктан арай көрбүтэ, баар буолбут куорат үтүөтэ, үгүс үөрбэ арҕастардаах, үрдүк-үрдүк олбуордардаах. Олбуордарын истэригэр уоттаах күҥҥэ килбэчийэр мандаар, үрдэ мөһүүрэлээх манастыыр таҥара дьиэлээх, Уол ону көрөөт даҕаны уһугуннарар сарыыссаны, сарыысса соһуйан күүскэ саҥаллайа түстэ. «Хор эрэ» диэтэ уол оҕо, «кубам маны оҥордоҕо. Оҕо икки, ийэ икки, онтон баартар куорат диэки. Олбуорга киирэллэрин кытта ол эргини сатарыта төгүрүччү куолакаллар дөйүтүөх курдук тыаһыыллар. Аара дьоннор ааллаһаллар, аҕабыыттар ыллаһаллар, кылбачыспыт таҥастаах кыһыл көмүс сыарҕалаах кинээһи арыаллыыр үтүөлэр кинилэри көрсүһэллэр. Кэлбит дьон эрэ барыта кинилэри хайҕаата уонна кинээс бэргэһэтин уол Сарыабыска кэтэрдэн барыбыт баһын билэр баһылык буоллун дииллэр. Сарыыссаттан алҕатан столица киинин анатан кинээстээн, баһылаан барбыт Гвидон кинээс диэн аат ылбыт. Халлаан тыала муораҕа үрэр, хараапчааны түргэтэтэр, долгуйа хамсыыр баарыстаах долгун устун хараап устар, муодарҕааннар хараап дьоно мусталлар хараапка онно, урут көрбүт арыыларыгар олус дьиктини харахтыыллар. Үрдэ көмүстүү кылбачыйар үтүө саҥа куорат турар, бигэ-таҕа тэриэбэлээх, биэрэккэ харабыл дьиэлээх, устар хараабы ыҥыран онтон ыталлар буусканан. Утары тыл эппэккэ ол хараап тохтуур биэрэккэ. Ыалдьыт дьону бэйэтигэр ыҥырар Гвидон дьиэтигэр, күндүлээн, маанылаан баран кинээс ыйытар ыалдьыттартан «Эһиги тугу эргинэҕит итиэннэ ханна тиийэҕит?» Айанньыт дьон онно эппит: «Аан дойдуну эргийдибит, эргиннибит киис кыылынан, элбэх хара саһылынан. Ааста биһиги болдьохпут, аны тус илин устуохпут, айдаан арыытын ааһыахпыт, Салтаан диэн саарга барыахпыт». Кинээс онно хардарда: «Албан ааттаах Салтаан саарга муора устун байхал устун моһуоктаммакка устуҥ, ааттаах Салтааҥҥа бокулуон». Атыыһыттар баартар, Гвидон киирэн биэрэккэ турар кинилэри көрөн хаалар. Эмискэ үрүҥ кубата иннигэр баар буола оҕуста. «Дорообо, үтүөкэн кинээһим, тумарык күннүү туох иһин чуумпурдуҥ, санааҥ харааста?» Туналҕан куба ыйытта. Арай кинээспит бэйэтэ арбы-сарбы буолан эттэ: «Ахтылҕаным миигин сиэтэй, аҕаккабын көрүөм этэ». Онуоха куба хоруйдуур: «Ол мунчаардар эбит дуу, эн ыалдьыттарыҥ хараабын эккирэтиэххин саныыгыан? Кинээс, оччоҕо эйигин кумаар оҥоруом, билигин Кынаттарынан лаһыйда, кылыгыр ууну таһыйда уонна кинээһи соһута уунан саба ыһыахтаата. Кинээс түөн саҕа кыччаата, кумаар буолан дыыгынаата. Мунаарбакка көтөн тиийэн муораҕа суудунаны ситэн, суудуна хайа хаппытыгар саҥарбакка саһан хаалар. Айдаан арыытын аһары салтаан дойдутун булаары, суудуна айаннаан элэҥнэс, тыал-куус тыалыран сирилэс. Күүттэриилээх дойдулара көһүннэр көстөн барда, муора кытыытыгар онно таҕыстылар айан дьоно. Ааттаах Салтаан дыбарыаһыгар атыыһыттары ыҥырар. Били айан дьонун кытта биһи бөтөспүт барыста, көөртө, салтаан саар бүтүннүү көмүс таҥаһы күлүмнүү, килбиэннээх мэнньиэһин кэтэн, кэри-куру сирэйдэнэн палаататын ортотугар бөрүстүөлүгэр олорор, асчыт таҥас хатааччылыын, аймах ходоҕой дьахтардыын онно саары одуулаһа олороллор аҕай быһа. Остуолугар ыалдьыттарын, олордуталыыр барыларын итиэннэ салтаан ыйытар: «Эһиги, тойон атыыһыттар, ханна төһөр буоллугут? Хайдаҕый сылдьыбыт дойдугут? Ханна туох дьиктилэр бааллар?» Харааптаахтар хардараллар: «Аан дойдуну эргийдибит, антах олус алыс эбит. Маннык дьиктини көрдүбүт. Барарбытыгар көөрөттүбүт, муора ортотугар аара буомурбут биир арыы баара. Суку иччитэх сытара, соҕотох дууп мас турара. Кэлэрбитигэр онтукабыт дыбарыастаах куораттаммыт, кыһыл көмүс үрүттэрдээх, элбэх таҥара дьиэлэрдээх, күлүктээх сөрүүн бэйэлээх күп-күөх сааттаах, тиэрэм дьиэлээх, онно олорор Гвидон кинээс бокулуон ыытар, тутан кээс. Салтаан саар истэ соһуйда, саҥа аллайда: «Хайаан да дьикти арыыга сылдьыаҕым, Гвидоҥҥа ыалдьыттыаҕым. Асчыт таҥас хатааччылыын, аймах хотоойу дьахтардыын ыраах дьикти арыытыгар ыытыахтарын баҕарбаттар, атыттарга имнэммит асчыт уонна кэпсээбит. Боростуойун да дьиктигит, муораҕа куорат баар эбит. Хата маннык дьикти баар, ханна эрэ бэрт ыраах, чиргэл харыйа төрдүгэр дьикти биир тииҥ баар дииллэр. Ол тииҥ мэлдьи ырыа ыллыыр уонна эриэхэни хахтыыр. Тииҥ хахтыыр эриэхэлэри дьиҥнээх дьикти дьэ кэрэ. Кыһыл көмүс хахтаахтар, күндү чөмчүүк астаахтар, саманы бар дьон дьикти диир. Салтаан саар эбии дьиктиргиир, истэн кумаар киҥнэннэ, эргийэ көттө итиэннэ ол дьахтар уҥа хараҕар олоро түһэн уулаан барар. Онуохаҕа асчыт дьахтар уҥан ханньары тартарар, ходоҕой балыс чаҕардар кумаары тута сатыыллар, түөкүн бырдах сөпкүн көрүөхпүт Түннүгүнэн кумаар көппүт байҕал муора уҥуоругар баран хаалбыт дойдутугар. Кинээс муора кытыытыгар киирэн ууну одуулаһар, эмискэ маҥан кубата иннигэр баар буола оҕуста. «Дорообо, үтүө кинээһим, тумарык күннүү туох иһин чуумпурдуҥ, санааҥ харааста?» Туналҕан куба сураста. Гвидон кинээс онно эттэ: «Санаа-оноо миигин сиэтэ, дьиктини бас-көс билиэхпин дьэ мин баҕарыа эбиппин. Ханна эрэ ыраах тыаҕа харыйа баар сурахтааҕа, чиргэл харыйа төрдүгэр дьикти биир тииҥ баар дииллэр. Ол тииҥ мэлдьи ырыа ыллыыр уонна эриэхэни хахтыыр. Тииҥ хахтыыр эриэхэлэрэ дьиҥнээх дьикти дьэ кэрэ, кыһыл көмүс хахтаахтар, күндү чөмчүүк астаахтар, дьон сиикэйэ буолуо баҕар. Туналҕан куба хардарар, тииҥ туһунан кэпсээн кырдьык, бэйэм билэбин чуолкайдык. Кутум-сүрүм Гвидон кинээс кутуруйума түксү, кээс, доҕор-атас баҕатын мин толорорбуттан үөрэбин. Кинээс кута-сүрэ чэпчиир, кини үөрэн тута дьиэлиир. Киллэм олбуорун иһигэр киирээт көөртө иннигэр кыһыл көмүс эриэхэни хахтыы олорор тииҥ кини ороон ылар чөмчүүк аһын ууран иһэр туспа хаҕын. Элбэх дьону муодарҕата иһиирэрдии ыллаата, оҕуруотка, саадка этэ. Олус Гвидон дьиктиргээтэ, саҥа аллайда: «Баһыыба, сайаҕас үтүөкэн куба, талбыт курдук олох бэрдин таҥара эйиэхэ биэрдин». Тииҥҥэ сотору буолаат да эриэхэни сонно тута эридьиэстээт суоттата суруксут бэрдин олорпут, суостаах харабыл туруорбут, дьикти тииҥҥэ албан аат суол, кинээс киһиэхэ байым баай-дуол, халлаан тыала муораҕа үрэр, хараапчааны түргэтэтэр, үрдүк арыыны аттынан үтүө куораты таһынан долгуйа түллэр баарыстаах долгун устун хараап устар. Устар хараабы ыҥыран онтон ыталлар буусканнан, утары тылы эппэккэ ол хараап тохтуур биэрэккэ. Ыалдьыт дьону бэйэтигэр ыҥырар Гвидон дьиэтигэр күндүлээн, маанылаан баран кинээс ыйытар ыалдьыттартан: «Эһиги тугу эргинэҕит итиэннэ ханна тиийэҕит?» Айан дьоно онно эппит: «Аан дойдуну эргийдибит, эргиннибит аттарынан, Донской атыырдарынан, тиийэр кэммит ааста быдан, тиийэр сирбит ыраах мантан, айдаан арыытын улаҕата, ааттаах Салтаан саарыстыбата». Кинээс онно хардарда: «Албан ааттаах Салтаан саарга муора устун байҕал устун моһуоктаммакка устуҥ, Салтаан саарга сүгүрүйэбин санаан ону тириэрдээриҥ». Тойон кинээскэ атыыһыттар туран сүгүрүс гыммыттар, тохтуу түһээт эмиэ саҥа туруммуттар айаҥҥа. Кинээс биэрэккэ киирбитэ, Куба уста сылдьар этэ, көрдөспүтэ эмиэ дууһам көтөр, ол диэки дьулуһар. Онуоха эмиэ кубата уунан сабыта оҕуста, ол кинээс сах сырҕа буолла уонна ыраах көтөн хаалла, халлаан уу икки ардыгар хараапка саста, мас быыһыгар. Айдаан арыытын аһары, султаан дойдутун булаары, суудуна айаннаан элэҥнэс, тыал-куус тыалыран сирилэс, күүттэриилээх дойдулара көһүннэр көстөн барда, муора кытыытыгар онно таҕыстылар айан дьоно, Ааттаах Салтаан дыбарыаһыгар айанньыттары ыҥырар. Били дьоннору кытта биһиги бөтөспүт барыста. Көөртө Салтаан саар бүтүннүү көмүс таҥаһы күлүмнүү, килбиэннээх мэнньиэһин кэтэн, кэри-куру сирэйдэнэн, балаататын ортотугар бөрүстүөлүгэр олорор, ходоҕой таҥас хатааччылыын, хоһуой харахтаах асчыттыын, уордаах баҕалыы быччаһан олоортор саарга ыаллаһан, итиэннэ Салтаан саар ыйытар: «Эһиги, тойон атыыһыттар, ханна төһө өр буоллугут? Хайдаҕый ыраах дойдугут, ханна туох дьиктилэр бааллар?» Харааптаахтар хардараллар: «Аан дойдуну эргийдибит, антах олох алыс эбит. Бэрт дьикти баар аан дойдуга. Биир арыы сытар муораҕа, ол арыы уйгу ньууругар улахан биир куорат турар, кыһыл көмүс үрүттэрдээх, элбэх таҥара дьиэлэрдээх, күлүктээх, сөрүүн бэйэлээх күп-күөх сааттаах, тиэрим дьиэлээх. Онно дыбарыас таһыгар уп-уһун харыйа турар. Кини төрдүгэр күн сандаар килэгир хурустаал дьиэ баар. Дьиктини-дьиибэни оҥорор чэрэс тииҥ онно олорор. Ити тииҥ мэлдьи ырыа ыллыыр, эриэхэни эмиэ хахтыыр. Тииҥ хахтыыр эриэхэлэрэ дьиҥнээх дьикти, дьэ кэрэ, кыһыл көмүс хахтаахтар, күндү чөмчүүк таас астаахтар. Ону чаҕардар маныыллар уонна илии-атах буолаллар, суруксут бэрдэ киһи суоттуур эбит эриэхэни. Тииҥҥэ оннооҕу сэриилэр ньиргиэрдээх чиэһи биэрэллэр, эриэхэлэрин хаҕыттан элбэх манньыаты кутан, араас ол-бу атыытыгар аан дойдуга тарҕаталлар. Чөмчүүк тааһын кыргыттар илдьэн кистии куталлар, бар дьон онно баай, хата, балаҕан суох, наар палаата. Онно олорор Гвидон кинээс бокулуон ыытар, тутан кээс. Салтаан саар истэ соһуйда, саҥаллайда: «Хайаан да дьикти арыыга сылдьыаҕым, Гвидоҥҥа ыалдьыттыаҕым». Асчыт таҥас хатааччылыын, аймах ходоҕой дьахтардыын ыраах дьикти арыытыгар ыытыахтарын баҕарбаттар. Таҥас хатааччы иһигэр күлэн кээһээт саарга этэн: «Дьикти дуо, ол холоон эбит, тииҥ баара таастары кирбит, чөмчүүгү кыһыл көмүһү чөмөхтүүр дьиктилээх үһү. Ити дьикти суол буолбатах, итэҕэйиэххэ да саарбах, атын дьикти баар аан дойдубар. Арай муора будулуйар, айманар күүскэ түллэҥниир, абаран өрө үллэҥниир, халыан сүүрүгүн эрчимэр халыйан тахсар биэрэгэр куйахтара кылбачыйа, кутаалаах уот туумайа эмискэ баар буолан хаалаллар, 33 дуолан бухатыырдар, бары эриэккэс эрэттэр, бары толомон эдэрдэр, талбыт курдук бөдөҥ дьоннор, тахсыһар Черномор оҕонньор. Итинник кырдьык дьикти баар. Ити аатырыан аатырар. Өйдөөх дьоннор саҥарбаттар, өрө мөккүһэ барбаттар, онно салтаан саар муодаргыыр, оттон Гвидон олус ыксыыр. Ол дьахтар хаҥас хараҕар олоро түһэн уулаан барар, онуоха таҥас хатааччы «Уой!» диэт тартарар ханньаччы. Бары аймана түһэллэр «Тут! Тут! Хап! Өлөр! Өлөр!» Тохтоо да, бэйэ, кинээс хайыы-саах түннүгүнэн элэс көҥүл муора уҥуоругар көтөн кэлбит дойдутугар. Кинээс муора кытыытыгар киирэн ууну одуулаһар. Эмискэ үрүҥ кубата иннигэр баар буола түстэ оҕуста. «Дорообо, үтүө кинээһим, тумарык күннүү туох иһин чуумпурдуҥ, санааҥ харааста?» Туналҕан куба ыйытта. Гвидон кинээс онно эттэ: «Санаа-оноо миигин сиэтэ, алыс дьиктини дойдубар аҕалыан санаам баҕарар. Ханнык, хайдах дьиктиний? Ханна эрэ бэйэҥ билии, байҕал будулла оргуйар, баала барылыы дьалкыйар, халыан сүүрүгүн эрчимэр халыйан тахсар биэригэр куйахтара кылыабачыйа, кутаалаах уоттуу умайа, 33 дуолан бухатыырдар онно баар буолан хаалаллар, бары эриэккэс эрэттэр, бары толомон эдэрдэр, талбыт курдук бөдөҥ дьоннор, тахсыһар Черномор оҕонньор. Куба кинээскэ хоруйдуур: «Хор ол аймаабыт эбит дуу, Санаарҕаама биэбэйиэм, саманы мин бэйэм билэбин. Ити муора сэрииһиттэрэ, инилэрим миэннэрэ. Эн бар, хата төнүн дьиэҕэр. Ити ыалдьыттары күүтэлээр. Үөрэн-көтөн кинээс баран, үрдүк башняҕа тахсан олорон эрэ кэтэстэ. Онтон муората эмискэ айманна, күүскэ түллэҥнээтэ, абаран өрө үллэҥнээтэ, дохсун сүүрүгүн эрчимэр. Тула халыйда биэрэгэр куйахтара кылбачыйа кутаалаах уот туумайа 33 дуолан бухатыырдар онно баар буолан хааллылар. Маҥан бытыга кылбайан, бааранан батыһыннаран оҕонньордоро сонно тута куоракка таһаартаата. Ыксалынан Гвидон түстэ, ыалдьыттарын көрүстэ, онно дьон-сэргэ үмүөрүстэ. Оҕонньор кинээскэ эттэ: «Дьоһун куораккын маныырга, тула кэрийэ хаамарга бигэ ыйыыларын кытта биһигини куба ыытта. Аны күн аайы бары ааттаах куораккын манаары олбуоруҥ таһынан бэйэбит ууттан тахсан кэлиэхпит. Сотору көрсүөхпүт, хата, муораҕа төннөргө уолдьаста, сир салгына биһиэхэ ыар. Бары дьиэлээн хааллылар. Халлаан тыала муораҕа үрэр хараапчааны түргэтэтэр, үрдүк арыыны аттынан үтүө куораты таһынан долгуйа түллэр баарыстаах долгун устан хараап устар. Устар хараабы ыҥыран, онтон ыталлар буусканнан, утары тылы эппэккэ, ол хараап тохтуур биэрэккэ. Ыалдьыт дьону бэйэтигэр ыҥырар Гвидон дьиэтигэр күндүлээн, маанылаан баран кинээс суруур ыалдьыттартан «Эһиги тугу эргинэҕит, итиэннэ ханна тиийэҕит?» Айан дьоно онно эппит: «Аан дойдуну эргийдибит эргиннибит, тимир бэрдинэн, үрүҥ кыһыл көмүһүнэн, тиийэр кэммит ааста быдан, тиийэр сирбит ыраах мантан, айдаан арыытын улаҕата, ааттаах салтаан саарыстыбата». Кинээс онно хардарда: «Албан ааттаах Салтаан саарга муора устун байҕал устун моһуоктаммакка устуҥ, Салтаан саарга сүгүрүйэбин, санаан эһиги этээриҥ». Тойон кинээскэ атыыһыттар туран сүгүрүс гыммыттар, тохтуу түһээт эмиэ саҥа туруммуттар айаҥҥа. Кинээс биэрэккэ киирбитэ куба уста сылдьар этэ, көрдөспүтэ эмиэ «Дууһам көҕүйэр, онно дьулуһар». Онуоха эмиэ кубата уунан сабыта оҕуста, кинээс эмиэ кыччаан хаалла, кини күлүмэн буолла. Бокуойа суох лиҥкинээн муораҕа суудунаны ситэн куорма маска хайаҕаска аргыый аҕай киирэн саста. Айдаан арыытын аһары Салтаан дойдутун булаары суудуна айаннаан элэҥнэс, тыал-куус тыалыран сирилэс. Күүттэриилээх дойдулара көһүннэр көстөн барда. Муора кытыытыгар онно таҕыстылар айан дьоно. Ааттаах Салтаан дыбарыаһыгар айанньыттары ыҥырар. Били дьоннору кытта биһи бөтөспүт барыста. Көөртө Салтаан саар бүтүннүү, көмүс таҥаһа күлүмнүү, килбиэннээх мэнньиэһин кэтэн кэри-куру сирэйдэнэн палаататын ортотугар бөрөстүөлүгэр олорор. Асчыт таҥас хатааччылыын, аймах ходоҕой дьахтардыын үһүөн түөрт харахтаах ханньаһан олоортор саарга чугаһаан, остуолугар ыалдьыттарын олордуталыыр барыларын итиэннэ Салтаан саар ыйытар: «Эһиги тойон атыыһыттар ханна төһө өр буоллугут, хайдаҕый ыраах дойдугут, ханна туох дьиктилэр бааллар?» Харааптаахтар хардараллар: «Аан дойдуну эргийдибит, анта олус алыс эбит. Бэрт дьикти баар аан дойдуга биир арыы баар киэҥ муораҕа. Ол арыы уйгу ньууругар улахан биир куорат турар, муода дьикти онно баар. Муора будулла айманар халыан сүүрүгүн эрчимэр халыйан тахсар биэрэгэр. Куйахтара кылбачыйа, кутаалаах уоттуу умайа 33 дуолан бухатыырдар онно баар буолан хаалаллар. Бары эриэккэс эрэттэр, бары толомон эдэрдэр, бары талбыт бөдөҥ дьоҥнор. Уонна Черномор оҕонньор ол баай арыыны маната, тула кэритэн чуҥната, куруук муораттан тахсыһан куоракка илдьэр бааранан. Онтон ордук кичэл буолуох орто дойдуга харабыл суох. Онно олорор Гвидон кинээс бокулуон ыытар, тутан кээс. Салтаан олус муодарҕаата, саҥа аллайда: «Хайаан да дьикти арыыга сылдьыаҕым, Гвидоҥҥа ыалдьыттыаҕым». Асчыт таҥас хатааччылыын ах баран хаалтар букатын, арай ходоҕой дьахтар амах гынаат айахтатар. Дьэ биһигини ким кэлэн дьиктиргэтиэй итинэн, дьоннор муораттан тахсаллар, тула мэнээк хаамсаллар. Итэҕэйиэххэ да саарба, ити диэн дьикти буолбатах. Арай итинник эрэ дьиктилэр аан дойдуга баар үһүлэр. Маннык кырдьык сэһэн баар. Байҕал муора уҥуоругар харахтары араарбатах хаарыан сарыабына баар ааттаах, күнүскү сырдыгы баһыйар, түүҥҥү барыгы сырдатар, суһуоҕуттан ый кылбайар, сулус сүүһүгэр умайар, оттон бэйэтэ хотун хаан устар кубалыы туртаҥнаан үтүө саҥатын кэрэтэ, үрүччэ тыаһын кэриэтэ. Дьикти аатырыан сөп ити, дьол баар, дьиҥнээх дьикти. Өйдөөх дьоннор саҥарбаттар, дьахтардыын аахса барбаттар. Салтаан муодаргыыр муоданы, сарыабыс абардар даҕаны эмээхсин хараҕын аһынар, эмиэ тэһиэҕин тардынар. Киҥкиниир тула эргийэр кэлэн муннугар чуо түһэр, муннун бухатыыр ытырар, мунна хабылы ыстанар. Эмиэ айдаан буолан барда. Таҥара туһар быыһааҥ да, өрүһүйэ тардыҥ ньии, өлөр-өлөр тут кинини, тохтоо, тоскун биэриэхпит. Түннүгүнэн күлүмэммит тахсан муора уҥуоругар аа-дьуо барбыт дойдутугар. Кинээс муора кытыытыгар киирэн ууну одуулаһар. Эмискэ үрүҥ кубата эмиэ баар буола оҕуста. «Дорообо үтүө кинээһим, тумарык күннүү туох иһин чуумпурдуҥ?» санаан харааста. Туналҕан куба сураста. Гвидон кинээс онно эттэ: «Санаа-оноо миигин сиэтэй, ойох ылаллар дьон-сэргэ, ойоҕо суохпун мин эрэ. Ким сүрэҕиҥ баҕарар, кимҥэ сүрэҕим баҕарар? Кэпсээн баар дии, аан дойдубар харахтарын араарбатах хаарыан сарыабына баар ааттаах, күнүскү сырдыгы баһыйар, түүҥҥү барыгы сырдатар, суһуоҕуттан ый кылбайар, сулус сүүһүгэр умайар, оттон бэйэтэ хотун хаан устар кубалыы туртаҥнаан, үтүө саҥатын кэрэтэ, үрүччэ тыаһын кэриэтэ. Ити кырдьык үһүө, ама? Эппиэтин күүттэ, куттанна, үрүҥ кубатаах барар, өйүн булунан саҥарар. Оннук кыыс баар буолуохтаах, ойох үтүлүк буолбатах, илииттэн уста тарпаккын, илдьэн кургар кыбыппаккын, өй уган үтүө оҥоруум, үчүгэйдик ити туһун кэнэҕэс кэмсиммэт гына кэбис, тохтоон толкуйдаа. Ойох ылыа уолдьаспытын уонна ол туһунан барытын туох баар эҥин эгэлгэтин толкуйдаан бүтэрбитин, килбиэннээх куба иннигэр кинээс андаҕайан этэр: «Эдэр дууһам омунугар ити сарыабына туһугар төһө да сири чиэрэстиэм, дьөрү сатыы хааман тиийиэм». Үөһэ тыынна куба онуоха: «Тоҕо бардыҥ кый дойдуга, аналыҥ манна баарына? Бу баарбын, ол сарыабынам. Кынаттарынан күпсүнэн кылыгыр ууну үрдүнэн ыадайа көтөөт бэйэтэ ыарҕаҕа кэлэн түстэ. Үҥкүрүс күөлэһис гынна, үтүөкэн сарыабына буолла. Суһуоҕуттан ый кылбайар, сулус сүүһүгэр умайар, оттон бэйэтэ хотун хаан устар кубалыы туртаҥнаан. Үтүө саҥатын кэрэтэ, үрүччэ тыаһын кэриэтэ, кинээс сарыабынаны кууһар, кэтит түөһүгэр саба тардар, онтон күн күбэй ийэтигэр омуннуран сонно илдьэр. Антах ийэтин иннигэр атаҕыгар үҥэр сүктэр: «Күн күбэй айбыт мин ийэм, көрдөөн-көрдөөн буллум бэйэм эдэр холоонноох ойоҕу. Эйиэхэ кийиит оҕону көҥүллээ, алҕаа эрэ диэн көрдөһөн эрэбит иккиэн, иллээх сүбэҕэ тапталга эһиги олоруҥ диэн алҕаа. Таҥара күлүгүн тутан таҥнары өҥөйөн туран ийэ үөрүүтүттэн ытыыр, иккиэннэрин алҕаталыыр. Тукаларыам, куруутун тойон таҥара дьоллоотун, кинээс тиэтэллик тэриммит, кэлбит да бэргэһэлэммит, оргууй олорон испиттэр, оҕо ыччат кэтэспиттэр. Халлаан тыала муораҕа үрэр, хараапчааны түргэтэтэр, үрдүк арыыны аттынан үтүө куораты таһынан долгуйа түллэр баарыстаах долгун устун хараап устар. Устар хараабы ыҥыран, онтон ыталлар буусканан. Онно утары эппэккэ ол хараап тохтуур биэрэккэ. Ыалдьыт дьону дьиэтигэр ыҥырталаан Гвидон илдьэр, күндүлээн, маанылаан баран кинээс суруур атыыһыттартан: «Эһиги тугу эргинэҕит, итиннэ ханна тиийэҕит?» Айанньыт дьон онно эппит: «Аан дойдуну эргийдибит, эргиннибит, эрэй аахсан, эҥил кистэл малларынан, барыахтаах сирбит билигин мантан ыраах баар, тус илин, айдаан арыытын улаҕата, ааттаах Салтаан саарыстыбата. Кинээс онно хардарда: «Албан ааттаах Салтаан саарга муора устун, байҕал устун моһуоктаммакка устуҥ, үрдүк баһылыкка бары өйдөтөөрүҥ манныгы. Манна кэлиэм диэн тыл биэртэ, баччааҥҥа диэри биллибэтэ, ыытабын ытык бокулуоммун». Ыалдьыт дьоннор айан суолун хайы-һах туппуттар, Гвидон хаалбыт дьиэтигэр олорон, ол дьону кытта барсыбатах, ойоҕуттан арахсыбатах. Айдаан арыытын аһары, Салтаан дойдутун булаары, суудуна айаннаан элэҥнэс, тыал-куус тыалыран сирилэс, күүттэриилээх дойдулара көһүннэр көстөн барда. Муора кытыытыгар онно таҕыстылар айан дьоно, ааттаах Салтаан дыбарыаһыгар айанньыттары ыҥырар. Көрбүттэрэ, Саар бэйэтэ килбиэннээх мэнньиэһин кэтэн палаататыттан ортотугар бүрүстүөлүгэр олорор. Айшыт таҥас хатааччылыын, аймах ходоҕой дьахтардыын үһүөн түөрт харахтаах ханньаһан холоортор саарга чугаһаан, остуолугар ыалдьыттарын олордуталыыр барыларын итиэннэ Салтаан саар ыйытар: «Эһиги тойон атыыһыттар ханна төһө өр буоллугут? Хайдаҕый ыраах дойдугут? Ханна туох дьиктилэр бааллар?» Харааптаахтар хардараллар: «Аан дойдуну эргийдибит, антах олох алыс эбит. Бэрт дьикти баар аан дойдуга. Биир арыы сытар муораҕа, кыһыл көмүс өрүттэрдээх, элбэх таҥара дьиэлэрдээх, күүлэйдиир сөрүүн бэйэлээх, күп-күөх сааттаах, тиэрэм дьиэлээх. Ол арыы уйгу ньууругар улахан биир куорат турар, дьылыгырас быһыылаах дыбарыас таһа харыйалаах, кини төрдүгэр күн сандаар килэгин курустаал диэн баар, дьиэ баар. Дьиктини-дьиибэни оҥорор чэрэс тииҥ онно олорор, ол тииҥ мэлдьи ырыа ыллыыр уонна эриэхэни хахтыыр, тииҥ киирэр киирэр эриэхэлэри дьиҥнээх дьикти дьэ кэрэ, кыһыл көмүс хахтаахтар, Күндү чөмчүүк астаахтар, тииҥи олус маанылыыллар, тэйбэккэ мэлдьи маныыллар уонна маннык дьикти баар, онно муора будулуйар, айманар өрө үллэҥниир, абаран күүскэ түллэҥниир, халыан сүүрүгүн эрчимэр, халыйан тахсар биэрэгэр куйахтара кылабачыйа, кутаалаах уоттуу умайа, онно баар буолан хаалаллар 33 дуолан бухатыырдар. Бары эриэккэс эрэттэр, бары толомон эдэрдэр. Бары талбыт бөдөҥ дьоннор, бу дьоннуун Черномор оҕонньор. Онтон ордук эрэл буолуох, орто дойдуга харабыл суох. Хараҕы араарбат дьүһүннээх кинээс эдэр кэргэннээх, күнүскү сырдыгы баһыйар, түүҥҥү барыгы сырдатар, суһуоҕуттан ый тыгар, суһуоҕуттан ый тыгар сулус сүүһүгэр умайар. Маннык куорат эриэккэһин Гвидон кинээс диэн киһи баһылаан олорор онно махтанар эбит бар дьоно. Эйиэхэҕэ бокулуоннуур итиэннэ кини хомнуур, онно барыам диэбиккин уонна барбатах эбиккин. Бу сырыыга саар тулуйбата, флот тэрийэргэ соруйда, асчыт таҥас хатааччылыын, аймах ходоҕой дьахтардыын ыраах дьикти арыытыгар ыытыахтарын баҕарбаттар. Олор тылларын истибэккэ уордайан туран саар эттэ: «Мин кимминий? Оҕобун дуо мин? Саарбын дуу? Бардым, билигин». Муостаны тиҥилэхтээн баран халҕаны хайа быраҕан, дьаҕырыйан, Салтаан саар таһырдьа тахсан хаалар. Түннүккэ олорон эрэ Гвидон муораны кэтэстэ аймаммакка күөх муора аргыый илибирии сытара, күөх урсунугар хараптар көһүннэр көстөн бардылар, иһийбит муораны сыылларан иһиллэр, иһэллэр Салтаан саар ааллара. Гвидон кинээс ойон турда, кини бу курдук саҥарда: Истиҥ күн күбэй ийэккээм, эдэр кинэгиинэ биэбэккээм, көрүҥ даа, күөх муора иэнигэр мин аҕам биһиэхэ ол иһэр. Чугаһаан кэллилэр ааллар, турбатынан Гвидон туһаайар палуба үөһэ. Саар турар, турбатынан одуулаһар. Онно бааллар таҥас хатааччы, ходоҕой уонна ас астааччы. Билбэт сирдэрин кинилэр бэркэ бэркиһии истилэр, буусканан күргүөмнээн ыталлар, куолакаллар лыҥкыныыллар, муораҕа Гвидон бэйэтэ бу дьоҥҥо утары киирдэ. Асчыттыын, таҥас хатааччылыын, аймах ходоҕой дьахтардыын Улуу Салтаан саар аҕата уолун көрсө тоһуйбута. Арааһы кэпсии барбакка аҕатын уол илдьэр куоракка, онтон палаатаҕа барбыттар олбуордарын ааныгар күлүмүрдэс чыллырыыттаах көмүс курдук куйахтаах 33 дуолан бухатыырдар онно саар иннигэр турбуттар. Бары эриэккэс эдэрдэр, бары толомон эрэттэр, бары талбыт бөдөҥ дьоҥнор. Бу дьоннуун Черномор оҕонньор. Олбуор иһигэр саар киирэр, онно харыйа төрдүгэр күндү, биир тииҥ ырыа ыллыыр. Көмүс эриэхэни хахтыыр, чөмчүк тааһын хостоон ылар, чөмөхтүү мөһөөккө, мөһөөккө угар. Ыраас кыһыл көмүс хаҕа ыһыллан сытар тусаһаҕа. Арай онтон ыалдьыттар ааһан тах барбыттар. Кимий дииллэр, кимий ити? Кинигиинэ дьиҥнээх дьикти, суһуоҕуттан ый кылбайар, сулус сүүһүгэр умайар, оттон бэйэтэ хотун хаан устар кубалыы туртаҥнаан, ол хотунун сиэтэн иһэр, ону көрөөт салтаан билэр, дохсун сүрэҕэ хамсаата: «Тугу көрөбүн, туох аатай, хайдах?» тыына бобулунна хараҕын уутунан суунна, ууруур, кууһар сарыыссатын, уолун, киниитин барыларын бары остуолга олоортор, байым малааһын оҥоортор, асчыт таҥас хатааччылыын, аймах ходоҕой дьахтардыын ол-бу муннукка саспыттар, олору нэһиилэ булбуттар, ыар буруйу билиммиттэр, ытыы-соҥуу көрдөспүттэр. Саманнык үөрүү туһугар саар ыыттарбыт дойдутугар холуочуйбут салтаан саары хаан уруу дьонноро бары сырдык күммүт ааһыыта сытыарбыттар утута. Онно мин мүөт пиибэ испитим, уоспун эрэ илиппитим.